بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хабатӀе зиярат гьабун араб мехалъ, хобалъул агьлуялъеги, гьединго жинца жинде зиярат гьабурав чиясеги салам кьеялъул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун, сунатаб бугин абун, дов талкъин лъабго нухалъ цӀализе, хварав чиясда тӀад цӀалулеб талкъин лъабго нухалъ цӀализе сунатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана рекъараб бугин абун, талкъин цӀалулаго аскӀор ругел чагӀазе рахун чӀезе, талкъин цӀалулев чиясе гӀодокӀине рекъараб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана хисилин абун, доб талкъин цӀалулаго лагъ абураб рагӀи гъараваш абураб рагӀиялде чӀужугӀадан хун ятананани. Гьединго гъол скрытые буквабиги женский родалде соризарилин абун, хварав чи чӀужугӀадан ятананани. Гьединго нехеца цӀалана сунатаб бугин абун бихьинчиясе хабатӀе жинца зиярат гьабизе, амма чӀужугӀаданалъе карагьатаб бугин абун нехеца цӀалана. Амма аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хобалдеги, гьединго вализабазул, аварагзабазул, гӀалимзабазул хобалаздеги зиярат гьабизе дохие сунатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана сунатаб бугин абун, жинца цӀализе, ай хабатӀе зиярат гьабун вачӀарав чияс жинца цӀализе Къуръаналдасан жиндие рес рекъараб жо хобалда тӀад, цинги Къуръан цӀалун хадусан гъов хварав чиясе жинца къиблалдехун вуссун дугӀа гьабизеги. Гьединго нехеца цӀалана сунатаб бугин абун, зиярат гьабун вачӀарав чиясе хобалъул агьлуялъе жинца салам кьезеги, жинде жинца зиярат гьабулев чиясе хас гьабун гъосие салам кьезеги, цинги гъос абилин абун: «Ассаламу гӀалайкум дара къавмин муъминин», – абун, хобалъул авалалде жив щвараб мехалъ, жинца зиярат гьабулев чиясул хобалде аскӀов щвараб мехалъ, гъосул эмен вугонани, мисалалъе босун, гъос абилин абун: «Ассаламу гӀалайка, я валиди», – абун, гъодинан салам кьезе сунатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «فإن أراد الاقتصار على أحدهما أتى بالثانية لأنه أخص بمقصوده». Гьанже гъов хабатӀе зиярат гьабун вачӀарав чиясе цоялда къокълъун чӀезе бокьананани, ай гӀаммабун хобалъул агьлуялъе салам кьезе, гьелда къокълъун чӀезе бокьанани, яги жинца жинде зиярат гьабун вачӀарав чиясе хас гьабун гъосие салам кьеялда къокълъун чӀезе бокьанани, гъов кӀиабилелдалъун вачӀинила. Ай, жинца жинде зиярат гьабун вачӀарав чиясе хас гьабун салам кьеялда, гьелда къокълъун чӀелела гъов, щегорехи, гъосул къасд бугеб жо, мурад бугеб жоялда хасаб гьеб кӀиабилеб букӀиналъе гӀоло, гъов жинде зиярат гьабун вачӀарав чиясе салам кьей гъосул къасд бугеб мурад хидал кколеб. Гьелъие гӀоло гьелда хасаб бугела кӀиабилеб, ай, хас гьабун зиярат гьабун жив вачӀарав чиясе салам кьейи, гьелда къокълъун чӀелела гъов, цоялда къокълъун чӀолев вугонанани. وذلك لخبر مسلم أنه صلى الله عليه وسلم قال: «السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون». Щай гъоб хобалъул агьлуялъе салам кьезе сунатаб бугебин абунанани, Муслимица бицараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: «السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون», – абунила аварагас хобалъул агьлуялъе салам кьолаго. Аллагьасул нужеда салам лъеги, муъминаб къавмалъул рукъ, ай хобалъул агьлу, хӀакълъунго ниж нужеда нахъ регӀизе руго Аллагьасе бокьанани абун. Гьединан абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хобалъул агьлуялъе салам кьолаго. والاستثناء للتبرك أو للدفن بتلك البقعة أو للموت على الإسلام. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьасе бокьананани ниж нужеда нахъ регӀизе ругойин абун гъоркьа бахъи, ай Аллагьасе бокьананани абун гъодинан гъоркьа бахъийила. Гьеб букӀанила аварагас аби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, баракаталъе абураб рагӀи бугела гьеб, яги гъол хварал чагӀи рукъун ругеб кесекалда жив вукъизе вукӀине Аллагьасе бокьанани абун, гьелъие гӀоло абураб жо бугела, ай, ниж нужеда нахъ регӀила гьаб ракьул кесекалда, Аллагьасе бокьанани абураб магӀнаялда бугела гъоб, яги гъолъул магӀна бугела, ниж нужеда нахъ регӀила, ниж исламалдаги хола, иншаллагь, Аллагьасе бокьанани абун, гьелъие гӀоло бахъараб жо бугела гъоркьа аварагас, иншаллагь, Аллагьасе бокьанани ниж нужеда нахъ регӀилайин абун. فائدة: ورد أن من مات يوم الجمعة أو ليلتها أمن من عذاب القبر وفتنته. Пайда бугеб бакӀал бугин гьабин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Нехехъе аварагасасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасасан, бачӀанила, хӀакълъунго щив чи вугониги жив рузман къоялъ яги рузман сордоялъ хун, рузман сордоялъ яги рузман къоялъ хварав чийила, жив хобалъул гӀазабалдасаги хобалъул фитнаялдасаги божаравлъун вукӀунел. Гьесие хабал гӀазаб кьоларила, гьединго хабалъ гьесие фитнаги гьабуларила. وورد أيضا: من قرأ قل هو الله أحد في مرض موته 100 مرة لم يفتن في قبره. Гьединго бачӀанила аварагасасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасасан, щив чи вугониги жинца цӀалун «Къул гьуваллагьу ахӀад» абулеб сура, жиндир хвалил унтиялъулъ жинца гьеб «Къул гьуваллагьу ахӀад» 100 нуха цӀалун щив чи вугонигин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир хабалъ гьев чи Аллагьас фитнаялде ккезавуларила. 100 нухалъ хвалил унтиялъулъ «Къул гьуваллагьу ахӀад» цӀаларав чи, гьев хабалъ фитнаялде ккезавуларила. وأمن من ضغطة القبر وجاوز الصراط على أكف الملائكة. Гьединго гьев 100 нухалъ жиндир хвалил унтиялъулъ «Къул гьуваллагьу ахӀад» цӀаларав чи, хобалда жаниб хобалъ жив данде къаялдаса божаравлъун вукӀунела. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб хобалъ хварав чи данде къайи гьеб бугела, хварав чиясда данде чӀвалеб тӀоцебесеб жо хабалъ букӀунеб хӀинкъалабаздасан. Гьеб букӀунела Мункар-Накирас суал жиндие кьелалда цебе хобалъ инсан данде къалела. Ле гьеб хобалъ данде къалдасаги гъов божаравлъун вукӀунела, 100 нухалъ «Къул гьуваллагьу ахӀад» жинца цӀаларав чи жиндир хвалил унтиялда. Гьединго гьеб 100 нухалъ хвалил унтиялда жинца «Къул гьуваллагьу ахӀад» цӀаларав чи, гьес сират бахунела малаикзабазул коразда тӀад, ай малаикзабазул куркьбузда тӀадги чӀун, гъос сират бахине бугела. وورد أيضا: من قال لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين 40 مرة في مرضه. Гьединго бачӀанила аварагасасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасасан, щив чи вугониги жинца абун: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين» абураб рагӀи жинца абун, 40 нухалъ жив унтараб мехалъ гьеб унтиялъулъ, унтараб мехалъ 40 нухалъ гьединан абурав чи щив чи вугонигийила, فمات فيه أعطي أجر شهيد وإن برئ برئ مغفورا له. Гъоб 40 нухалъ «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين» абурав чи, жив унтараб мехалъ, гьев чи жив хвананани гьеб унтиялъулъ, гьев чиясе Аллагьас шагьидлъун хварав чиясул кири кьолела. Гьанже гъоб унтиялдаса гъов сахлъананани, гъов сахлъулела Аллагьас жиндир мунагьал чураравлъун, ай, ла илагьа илла анта субхӀанака инни кунту миназ-залимин абурав чи жиндир унтиялъулъ 40 нухалъ, гьагъав чи хвананани, гъосие Аллагьас шагьидлъун хварав чиясул кири кьолела. Гъоб унтиялдаса гъов сахлъанани, гъов сахлъулела Аллагьас жиндир мунагьал чураравлъун. غفر الله لنا وأعاذنا من عذاب القبر وفتنته. Аллагьас нехее мунагьал чурагин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нилъ цӀунизеги цӀунагийила хобалъул гӀазабалдасаги, гьединго хабалъ букӀунеб фитнаялдасаги Аллагьас нилъ цӀунагийила. Амин. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмалда гӀамал гьабизеги, гьединго хвалил унтиялъулъ ругеб мехалъ Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца 100 нухалъ Къулгьу цӀализеги, гьединго ла илагьа илла анта субхӀанака инни кунту миназ-залимин абизеги, Аллагьас нилъ рузман къоялъ яги рузман сордоялъ хвезеги гьареги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца Аллагьас хъван батанани байбихьизе закаталъул бицунеб бакӀал. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.